Yeah.
Lilwe
Lo makoti lo simphiwe uNkulunkulu ubonakala ngothando. Lo muzi lo sinikwe uNkulunkulu ubonakala ngothando. Akungenzeki nangelinye ilanga sibuyele emuva, kufuneka ngezandla sikhombise ini uthando. Ingathuki ithelela lenza yulabeka ikhomana imabo. Ungathuki ithelela lenza yulabeka ikhomana imabo. Awutilo inikiwe ishikwe bonakala bonakala ahilisa. Awutilo inikiwe ishikwe bonakala mase ahilisa. Ingathuki ithelela anilenza kulabeka komana ahimabo. Ingathuki ithelela ahilenza kulabeka komana ahimabo. Simukela umakoti wethu, simthanda kakhulu. La ekhaya ke kwaDladla
sinothando. Sisho ukuthi nathi asithande njengoba nathi siyamthanda. Ekhombisa uthando emndenini wonke. Makufika abakwadladla ebathanda. Befika abakaMhlongo ebathanda. Ebephatha ngokufana ngoba sonke sesimunye. NabakwaMhlongo awusekho abakwaMhlongo abakwadladla simuntu munye. Sifuna sithande masifika lekhaya esimukele ngokufana. Emthanda ubhuti wethu njengoba emthanda. Engasho ukuthi ngoba semfaka iringi wamnika makhela umuzi yena asabalulekile. Ubaluleke kakhulu kunakuqala. Emhloniphe emondle njengoba simbone emuhle ubhuti wethu. Eqhubeke njalo emphuthando. Sifuna isisu lesasiqhubeke sinisho. Kube njalo nje. Nathi siyakuthanda singosikhwizo singomamezane siyakuthanda kakhulu. Sicela ukuqhubeke njalo lolu thando. Lungaluqhubeke njalo sifisa nje sizwe okunye siyamthanda. Siyenze konke kusemandleni ethu. Khombisa ukwamukela. Lekhaya ngoba sikupha amabhayi kanje usiko lwethu lasonyakatho. Cela uhlonipha lekhaya umupheka upheka ubhincile lokhu sikuthatha njengephinifu. Ekhanda uyathwala umakoti engapheke engathwalile ekhaya kungena ukudla kungena inwele ekudleni. Ngakho sikhombisa ihlonipho ubhuti beka ungakayi edla ngo8 namanje kusafanele ku8 maku6 u6. Ukuthi namhlanje usuzoqala kahle ukotisa ke manje. Itiye eksene lithole esesembhedeni makuthi akaya ngemsebenzi. Umhloniphe ke makoti. Siyabonga kakhulu kuba kaMhlongo abasizalela umakoti omuhle kanje. Ngiyacela kusem kunezipho ekhona family. Cela belethe ke gazi. Ngicabanga nami makuthi kukhona engikhulume kabi. Ngiyaxolisa. Kodwa lapha ngiyathele khona. Kodwa nje ngicela ukuthi bahlale phansi ubhuti noSkhwiza ukuze sibe ishikwe kufuneka ikhomana emaboko. Enyikiwe ishikwe kufuneka ikhomana emaboko. Samailele,
ayikho lento yethu angeke singakufundisanga ngeke ukhona ukwenza lethi CDS siyaqela nami emasayidini kutheni yini vele inkinga yakho makoti bomnyakazisa mayilene makoti bomnyakazisa mayilene bomnyakazisa mayilene bomnyakazisa mayilene makoti bomnyakazisa mayilene makoti bomnyakazisa mayilene bomnyakazisa mayilene bomnyakazisa mayilene siyabulekela njengoba ngamkhulu le imiqamelo le asifuni ithi impilo yethu ngiyina ngephukintana mayelele phansi umsebenzi wakho lo njalo mayelana unakekela ikhanda lihlale nemiqamelo nawe sifisa le miqamelo le ingena la ufake kulamaphiko iy'nsuku ey'ntathu bese uyawashintsha uwawasha ayikayela asiwashi ngomshini sifuna uwashe ngezandla amashiti-ke lawa shintsha la usiza wethu njalo esiyithandayo leli izombathisa ulala uphaphameke makoti ubona ukuthi selidonsekile ngoba manje ungaphaphama ulidonse bazombathisa namampilo lawa mawushintsha uwashe lawo uzofaka uhlale kukuhle kamerweni ukuze bangakuphazamisa abantu la uzohlobisa-ke ebhavu ngoba mangabe kufanele niye ebhavu ufuna hambe endaweni etofozelayo kusebhavu sibiza wami siyamukela njengoba siphazamile la sikhopha isikhafutile kodwa sizosho ukuthi njengomlomo isikhafutile sizosiletha funeka kube nesikhafutile mfowethu uma emsebenzini umenze isikhafutile ngoba uma ungamenzeli azomenzela siyakuthanda-ke singosibiza bakusonke nabesikhathi siyakumukela emzini kadlala siyakumukela njengankamkhulu sikuthanda kakhulu ngoba ufike wena wasakhela umuzi sesinomuzi nomuzi wethu mina-ke ngithanda itiye laba bayikhulu bathanda amanzi abandala laba bathanda udrinki onoshukela kunokuba abandala lezalukazi lezi amahewu funa uhlala ufake ibhakede lamahewu makaqhamuka nje ugijime nojeki wamahewu kunento kanjena-ke phela abosibiza abaney'khathi baqala isikhathi manje bathwala imlomo kungenzekanga lutho abosibiza-ke lawo mangabe senze njani mina mangenze njalo mina okuqala futhi njeka inkomishi yetiye ungandibuzi futhi nali itiyasisi hayi lizongehlisa ulalo siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu ngawo uNkulunkulu uthembekile uNkulunkulu abanethembayo bahlala ezinyaweni zikaNkulunkulu bese uyakhothoza kuthiwa kunenkosikazi eyakhothoza ey'nyaweni zikaMamezala ukhothoze-ke ey'nyaweni zikaMamezala okuningi awuzokufunda kithi thina bosibiza ngoba thina simosha imizi njalo kodwa into enkulu ukuthi ukhothoze ey'nyaweni zikaMamezala
kwathiwa nje umntana makaseke ushisi lenkosi bengaseko kumkhwenyana wathi mina ngizohamba nawe nomezala ngikhothoze enyaweni zakhe okukhulu kakhulu ukuthi ukhothoze enyaweni zikamamezala wakhe ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngoba ufike waqala wathola abantwana lakhe unyaka wonke ukuthwela umntwana unyaka wonke ukhulisa umntwana akhule makufika isikhathi ufuna ke wena-ke manje sethola umntwana-ke manje mamezala wakhe mangwena nawo undodakazi wakho asifuni ukuzwana ukuthi kuzokuhlekile thina bosipizi kuthiwa akuzosipiza abazonamula ngoba sebonakele emangweni akamfuni undoda akusumakoti lo lakwadlala undodakazi wakho lo lakwadlala akuseyena umakoti akusena ekukhoneni akekho umakoti kunondodakazi lokumabani kamanjomani ufuna ukubiza ngegama ukuthi indodakazi yakho njengoba ubiza udumo indodakazi yakho noma ngabe kuthiwa kufika mina ngithi kodwa malumekazi uyabona ukuthi lo sibiza ukuthi ngicela ungakhulumi kabi ngendodakazi yakho usho le ntombazane ukuze ukwazi ukwakha lobuzi sifuna thina lobuzi lobukhulu bobukhulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu mawulambile awuyi kumusuza kulo ufika ukuthi indodakazi yami ngilambile anginayo impungu utshele ninayo intombazane indodakazi yami ungathi nje bakhona uzofonela umusa uthi hey mina musa ngilambile cha mangabe ukuthi ufonela umusa bakhona ungayithengi impungu wena musa wena umtshele uthi hamba utshele indodakazi yakho ukuthi awunayo impungu siyambonga kakhulu sekufikile-ke manje ukuthi simgqokise-ke nathi umakoti kodwa-ke hhayi usisi wethu lo usisi omncane ofikayo uyayibona into enhle kanje hayi ngiyathemba ukuthi awukazi uyibone phela thina sibalulekile thina singamakhosi uyabona nje ubona ngakonke thina sihamba ngemoto owuvululele endlini abanye bangangena la endlini mawungena la endlini uqala la ubuka i-TV mawuthi ekishini night mawuthi ekamerweni night thina singamakhosi sekufikile niyasibona kodwa kodwa phela hhayi ukuthi untombazane uzohlala ey'khiphe ngesikhathi cha kuyikhona nje into ebalulekile ukuthi angathatha ngesifane ngiyayizela ukuthi ningathi hey bavele bamfinya ngesikhafu kumele ukuthi babona abafakanga iy'khafu cha naye nje usuyamfaka nje senzela ukuthi ma kuthiwa kukhona okuvelile naye ahlonile njengoba sonke siyahlonile ningizwa kahle awususibiza usisi wami usisi omncane mangabe kukhona okuvelile sibafaka hey Bo. Ayashayi mama. Mamdong. Angayigcoki Joma. Joma, ngamgaba ubhembe. Wena wenzela umuntu etshe. Yebo. Animuke. Noma ubanja fuka hayi sifakile perfume sana na. Anuha. Ningasazi. Shela
Kalimambo. Ngitakanela kapha ngisitumelelana. Ngisitibe kapha ngitakanela. Sibonga kakhulu bomakweshu. Antishi la khona la ekhaya. Sibonga kakhulu, siyabonga kakhulu kunonke. Siyabonga inkosi nibusise. Singathi nje inkosi nganantisela. Siyabonga kakhulu for the support. Nomama naye ngithi khona afuna ukusho la. Hayi, vela ngathi amazokhuluma. Ukhuluma sisi. Intombazana sisi. Khuluma ntombazana. Bengithi uzosikhulumela sobabili. Kodwa nje ngingakusho ukuthi siyabonga kakhulu nge-support elisinikeze yona. Sekuvule nomshado omusha namhlanje. Akuningi engakusho kodwa nje siyabonga i-support. Nabaqhamuka kude bafika ngabe nezinto ey'ningi ngale weekend kodwa nje sibe nathi siyabonga kakhulu. Qhubeke nisi-support siyabonga. Ibongile Ojabakushaya Kalimambo. Ibongile Ojabakushaya Kalimambo. Ibongile Ojabakushaya Kalimambo. Ibongile Ojabakushaya Kalimambo. Ojabakushaya Kalimambo. Umusa kaJesu, umusa umusa kaJesu umele wonke umuntu. Ngisho enhlizweni yami kuphelela. Ngibonga osikwiza bonke abakubo kwamalungu. Ngibonga osikwiza abakadlali. Ngithi umusa kaJesu umele wonke umuntu. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu. Angikwazi ukuthi ngathini. Ngibonga amadodakazi alapha ekhaya bazalwana. Angikwazi nokukhuluma. Ngoba mina ngisona ngintwala utho mina nje kinjena kuba bonke laba bangithwala ngezingane zobubele angikwazi bazalwane ukukhuluma engakho umusa kaJesu umusa kaNkulunkulu umusa kaJesu umusa emshado kamshado ngicela ukuthi kuhle jabule mina nodadewethu nalabo bangajabula ngendaba mina ngijabule ngikusho lokho uNkulunkulu uphiwe umshado mina anginayibe ngiyafika kimi Gaduka, ajiki,
ngifonesela amalume ukuba ngithi kusekhaya ngivalile awuphuma malume uphume uvule yayibona imoto elethile ngiyayibona ngithi mshana uthini uthi hayi ngithi hoze mshana ngihambe kuye engisho ukuthi mshana ngiyajabule ibusiso intandokazi ngiyabonga okuye ufike umtshele khona ufike ungitshele iy'ngane zakho umshana uthi malume nazika umshana ngibonile usifihlele masiyibona into engithandayo thanda umndeni usise udlala thanda okuningi angikwazi ngaze ngizolutho kodwa into engiyithanda kuwo uzale wena ufumbethile umtshele mshana noma kadlali baney'nkinga ningakwazi ngikwazi ukuthi ngaze ngizolutho kodwa ngenzamile engithanda ngayo uthanda umakoti wakho angithi mshana sisi enganakho kumele kwenzeni wakho angithi udladla noma ngekho lekhaya nabashana abalekhaya abambisana nomshana ningibathanda bonke nalapha ekhaya lapha kuzogcwala lapha ekhaya ney'ngane zakho zifike nodlala lapha ekhaya engisho ngiyabonga uNkulunkulu akabusise umshado kamshana ube right usibusise yebo malungu usibusise kombela ugangela ishasha anti kombela umtaratela 5 bands 5 bands akusungulani kombela kujivatela alijime ndijogana la jona itwa lomu kambe nikombela kuba mishingela hinkwenu ngicela ukuthi nonke nizwe bona itlangela nkulukumba hikuva hi nyiki n'wana lweyi siyabonga unkulunkulu ngoba siphele lo mntwana lo akula akuma ntombi leyi akhule ezothola intombi le an'wana lweyi u nyikiwe hi xikwembu n'wananga umntwana lo unikwe ngunkulunkulu mntwana lo hi nghena ku wena makoti nghena kuwe makoti wa hi tiva ya sazi hi va hlohlotana wako ngo-anti bakho loko hi tala ku wena la hi kombela hi pfulela swipfalo umasipika le mzini wa sicela usivulela iminyango hi kombela u hi fonela cela usifonele lomu hi tshamaka kona eMaputo la sihlala khona eMaputo u hi pfuxela usivusele nga nyimeli ankatako ku va hi fonela ungalindi umyeni wakho azosifonele loko a buya entirhweni uma ibuya emsebenzini u ku dzungulela wena umtshele wena leswaku ndi foneli va-anti va hanya ukuthi kade ngikhuluma no-anti bayaphila na yena a ta nyoxa hi loko wena u hi hlayisa naye uzojabula uma kuwukuthi wena uyasinaka n'wananga mntanami loko u ni timhaka ni nkatako a va ni maxaka yakhe uma uneyinkinga nonkosikazi wakho unezihlobo zakhe batshela hikusa namuhla ngoba namhlanje uNkulunkulu amihlanganisile n'wini vabili uNkulunkulu unihlanganisile nona babili bafoneli maxaka ya nkatako u va pfuxela bafonele ihlobo zakhe u va vusele u buya u ta n'wi byela leswaku ndi foneli va kaya va le va hanya umtshele umakoti ukuthi kade ngifonela baba Mhlongo bayaphila
loko hi tlhasa la uma sesifika la hi kuma na a sweki nyama hi phameli hi dya uma sifike pheka inyama siphakele sidle a nga hi khayeli makhofu angasikheli iklabishi loko va fika va kakwaki na a sweki nyama a nga va nyiki va dya uma befika bakube pheka inyama akabanike bedle a nga va nyiki mbowa angabaniki imfino loko hi tlhasa na ku ni mbowa hala ni hala a hi dyeni ni nchumu xin'we uma sifika la kunemfino ngapha nangapha sidleni imfino sonke hi kombela hi va nchumu xin'we cela ukube kufike into eyodwa hi ni va mamana wakho ni va mamana wakhe thina singoma bakho noma bakhe mahamba ndzi sekelekela ku hlantswa ndi ngi laya bananga leswaku vana ni nchumu xin'we bengisukumela khona ukuthi ngeke ngimtshele ukuthi nje ibani into eyodwa a muti hi wansati n'wana umuzi ngenkosikazi a nga pfuki nkatako na wasa le mubedeni ungavuki indoda yakho kushiye embhedeni pfuka wena u tendela nkatako vuka wena nakumyeni wakho ha swi tiva leswaku n'wini va swoswi siyazi ukuthi nina basha a mi swi koti ku simamela nuna wena angikwazi ukuphakamela indoda loko a ku ndiyingela njhani u li famba botweni hi ledyiya umayethi ngilambile ukuthi nali khishi lakho na wena n'wananga nawe namntanami mukombeli nkatako swakudya hi ndlela leyinene umcele ukuthi ngicela ukudla ngendlela efanelekileyo la ka hlahla laha khongela emawiliseni la kwahlahla siyakholwa singamaweseli ha tlangela loko na nini ni khongota mi va vanhu lava mi tshamaka zwitwini ngiyabonga uma kukuthi nani ningabantu abathanda unkulunkulu nihlale ezwini hikusa munhu loko a khongela ku na sonto li ku byela ku swa ku hamba xihono ngoba umuntu umekholwa alikho ibandla elimtsheda ngenza isono vana ni a kezekeni ibane enkonzweni ni pfuxela a bengi vakho lavo va pfuxela nivusele umamezala bakho labo bavusele a nkatako loyi u da ku kanganyisa munduka nga yi ka mami wena lo myeni wakho loko ngenza kakusaseti ungayi kumama mu byeli leswaku a mamana wakwe mamana wanga tshela ukuthi uma wakho mawami a hi fambi ya pfuxela va mama asambe sovusela umama kulukumba lowu khongota ku yena ta ku pfulela swipfalo ni majenele unkulunkulu lomkhonza izovulela iminyango namawindi a hosini ya yesu kristu mufeli ni muhuluxi wezu amen egameni lenkosi likajesu kristu manje naphakade amen lizwela ngithi ya kunjalo kakumnandi kuba yi-5 band okuba woba nje i-5 band ngabantu abakunjena nje okwakho umuzi othi ish bukani lezinto kuyahanjwa bukani lezi zinto unani asekeni ukubhekana ngobuhlanga singabantwana bakaNkulunkulu sonke akukho kukhulunywe la ongakuzwanga sonke singama-African sonke singomakhelwane ungabomzondo umakhelwane wakho mthande njengoba uzithanda wena ungabize umakhelwane wakho ngesitha sakho sithande ngoba uzithanda wena kuba kuhle nje othi ngelinye ilanga ngicela ukuvakasha ngibone amabhuti uzofika ubone enye picture ungayitshela ukuthi ithonga into ephansi engakwazi ngisho ukwenzani nathi khona i-reason iyenza ukuthi size siwele kulelizwe sakhulisa abantwana babe yilento abayiyona akwesenzeki-ke ukuthi sibagwinye sibabuyisele emuva kodwa kuyaphileka izwe lingasebenzi liyanswinywa izwe lingasebenzi liyavala nge-UN kuthiwa alikho lelo zwe kodwa izwe eliphilayo kuyaphileka nje kuyaphileka singaboyitshela ukuthi umuntu waseMozambique uyena umuntu singabantu bazalwane ya singabantu siyaphila siyabashada kube nabo abayena babashadi siyabashada sibenzele izinto ezinhle sinamadodakazi abayeni bala nathi basithathela basenzele izinto ezinhle nginesibonelo nje amadodakazi amaganile la athathwa abantu bala eSouth Africa bahle abantu abami bahamba ngama-ranger bahamba ngazo zonke iy'moto ngoba phela kafunanga ukwazi ukuthi ngoba uyintombi nje uphumaphi uma uphuma eMozambique ufiseke nisakuthandi akakwenzanga lokho ngoba lingathathwa ukuthi umuntu okuhamba u-useless ungaba uyi-useless ukhona la ngingaba yinto ngiqhamuka le so asibambana neni sizobona lento iyenzeka ngendlela into engafunakali ubugebengu ungaba khona la ube isigebengu ungaba isigebengu uqhamuka ngaphandle
sisuse ipicture yokuthi uyisigebengu ngoba uqhamuka ngaphandle ngoba nakhona lakhona ngqondongqondo bekhona la kodwa ke singalutheka angiyani politician kuphela bengizama nje ukuthi sihlanganise ubuzwe babantu ukuthi sibe into eyi-one kuba kuhle nje sicule nje sibe into eyodwa nami umama wami ungwese South Africa mina lo ungwakwanyawo manyawo uma wami wase South Africa kodwa mina angiyena wase South Africa ngingwase Mozambique ngingwakwaShibindi nomina lo Shibindi mahlaba shingabhasi shohlamba insipho shijaba ukujida ambishoje manje kunjalo nje so asingayigxekile lento le khona asithandane sinje ngiyabonga mfana wami ngizala lapho nje ngiyabonga amanjomani awusinyanyanga sinje noma ngifika ngithi kunamntanami wemntanami ngicela ungipha amanzi ungiphile ngoba ngizwile ukuthi ngifuna ukuthini awushonga ukuthi yini yona le musa yini lento njalo sifiso osile ongilethela yona mina wakhala yini umuzo ukuthi umusa ungasemozambique wakhala nje wa baba ngaduka washo yini uthi mina ngiyimodel C kodwa manje ngithola kanti le nto yasemozambique angiyifuna ngithi awushongo lokho siyabonga ke mntanami ngiyabonga mntanami ngoba nabo semzini uyabazisa naye njengoba esazisa mina ngimbiza ngonodoli lo nodoli wasekhaya ufike ngengaka angazi ngamlinganisa ngobani bekuyi uthi lokuvungula into encanyanyana ndize ngisabe ngithi wemusa kanti umama naye umusa bekuyinto nje bekukhule ngekhanda yakhe kuumusa bekhule ngekhanda umfana nje onekhanda elikhulu kodwa manje usewubaba Musa Sneh Mamhlongo Bebe Dladla Kabadeli uMangwenya Mtimandi uMahweni mama thatha lengane uyifake esiswini ungumama wena ufanele uvuke eqala ugijima uye ethuneni uyobheka ukuthi umntanami laba mfake khona ngabe usekhona yini nguwena ovuka qala umbonile kodwa bamkhanda ngamatshe bamfake ethuneni gijima qala ngoba umama wathi umpostoli omkhulu omthandayo uJesu wathi nyoko bheka indodana yakho ndodana bheka unyoko asishumayeli sibona umhlaba esiphila kuwo ngoba uyavunguzela kodwa umuntu nomuntu into ebalekile ukuhlala endaweni ungasuki endaweni ngoba ungumama uzovuka ngeintatha uyobheka ethuneni ufike ukuthi izingilosi ezinhle sihlezi phezu kwethu baje sokutshela ukuthi nje liginqiwe ije akasekho bakade bamlalisela sekusala ingubo zodwa hambani noyibika indaba ukuthi umntana uvukile uyokuhamba abuye ezosinikeza ukuphila mama bheka undodana ndodana bheka unyoko hilokho nje izolo yavunguzela siphila emzini yethu esivunguvungu kepha undoda bagwinya laba bantwana umama wena uyamthanda umntanakho nawe musa uyamthanda umama wena abathanda abazali benu akwenzeki futhi sinithanda sonke futhi sonke nawe uyabathanda abantwana bakho kodwa asihambeni ngendlela ukuze siphile lento lesiyiphilayo kuko konke okukhona kahle kahle into ebalekile ukuvala indlebe ngoba izindlebe namehlo ikhona kusisusa endleleni ngoba mina ngizokutshela into ezokutshela yona
afike umzala ezokutshela into akutshela yona, afike nomuntu. Ukukhuluma kwethu akufani kunokukhuluma kumnandi, ukuthi umuntu mekhuluma kube nosawoti, kube khona ukukhuluma. Umuntu mekhuluma kuba nenkakane, inkakane intshungu, into ebabayo. Kodwa umuntu umelalela, cela ukulalela okuhle, ukuthi uNkulunkulu akunikeze into eright. Angishumayeli bengidlula ukuthi mama bheka indodana, ndodana bheka unyoko, ukuze yonke into ihamba kahle. Ngoba nikhona la nibathathu nonke into eyodwa. Abantwana bakho laba thina la silandela ngoba wena mangweni wasilethela lo, ukuba silethela ngalo mntwana ngabasikho la, kodwa sila through wena owafundisa lengane, wayikhulisa, yafunda uwe kodwa ukudayisa uyifundisa, yafunda, yakhula, yasebenza, yagana, yakhumuzi, yakhela wena. Umuzi akanamuzi, lo muzi lo wakaSimoni noMangweni, umuzi wakho uzokwakhela abantwana bakho. Amen. Siyabonga ugogo njengomadlazi omdala, uyabonga kini nonke. uNkulunkulu akanisize aneze nibe munye, kube into eyodwa, sihlanganyele sibe munye sonke, kungabikho umuntu obheke eceleni kuyojabulisa nayidala. Kuyojabula ugadilanga ngithi, kuyojabula uqhakaza ngithi, yebo uqhakaza uLaura ngithi, bayojabula bonke labo bantwana ngoba asibazi thina abadala bethu bonke sigcina kugadilanga. Kodwa ugadilanga unababanye, anabanye nabanye. Umuntu wazi labo bantu uNkulunkulu angithi, cela ukuthi uNkulunkulu asixhumanise nalabo bantu, idalo zonke zamadladla zibe right. Usho njalo umadladla omdala. Amen. Oh nabantu bakonko singe esikhathi izonke ubagcina ubasiza endaweni onjengawe. Imisebenzi yakho yababazeka ngezikhathi zonke. uNkulunkulu onamandla amakhulu, sithandwa semphefumulo ethu, sibonile umcimbi uqala ulungiselelo kusukela ngalela la ngubikwa bekulokhu sihleze edolweni sihlalela lo mcimbi. Uqalile umcimbi behlangene isihlobo nabangani ngoLesine, ube nabo bonke kuko konke okwenzakalile. Wayidudula kwaze kwafika elangeni namhlanje, ngoba wena unguNkulunkulu weyimanga okungezeki kubantu kuwe kwenzeka. Imisebenzi yakho usehlala siyibabaza ngezikhathi zonke. Silonde uNkulunkulu ngoba ukwazile ukulonda noIsrayeli. Nanamuhla uNkulunkulu oyingcwele sisababaza ubukhulu bakho. Kuko konke sibonga ubukhona bakho ezimpilweni zethu, ngoba ukube sihamba sodwa ngabe siyanhlanhlatha, kepha ngoba ukhona wena unguKristu Jesu, khona ngoba wena uyeselusa. Israko umoya ngcwele lomboshongo ophilisayo, wonke umuntu ogijimela khona uyokulondeka. Silonde uNkulunkulu onamandla, sibuye ngalomzuzu sizophakamisa amandla akho sithi sisemaphethelweni.
asizwanga lutho, asifisi futhi ukuthi sizwe utho. Uma kungukuthi abantwana bakho abasuke ekudeni babuyele emuva beluse uNkulunkulu oyingcwele endleleni zonke, uhlale uNkulunkulu anamandla eteringini, uNkulunkulu anamandla sabashayeli, uhlale emasondweni, uhlale ezinyaweni, uhlala ngisho emgwaqeni uqobo. uNkulunkulu onamandla amakhulu ngoba asizuphelela la. Sonke siyabuyela emuva emakhaya, kuningi okungenzeka. Kodwa ngoba ukhona wena mavala kuvali kuvuliwe. Yenze njalo uNkulunkulu oyingcwele, ungena lapho kungangenwa khona. Uphume lapho kungaphunya khona. Ngoba isu lakho liyasilondoloza misiyolungile. Baba siyabonga ngikubani mina phambi kobuso bakho. Ngintwala ukuthi ngizakuwe ngimaninginiki. Kepha ngoyisu lakho umoya engcwele ngifisa uhlale emlonyeni. uNkulunkulu oyingcwele ngingakhuluma umlilo wodwa. Kepha ngikhuluma ubungcwele bakho. Ngoba wena uyingcwele uyinkulunkulu ngezikhathi zonke. Baba wethu oyingcwele siyabonga. Sibonga umndeni wakwaDladla wonke. Sibonga umndeni wakwaMhlongo wonke. Ngoba silapha sihlangane ngemndeni emibili. Moya engcwele ihlala kubo bonke, uhlala ezinhlizweni zonke zethu. Wakhe uNkulunkulu namandla ungashina nini. Ngoba wasithembisa wena njengezwi lakho. Silondoloze moya engcwele. Sicela konke lokhu kuwe. Egameni nasegazini Nkosi yethu Jesu Kristu ngumlondolozi manje naphakade. Amen.
Ocean,